Chukya wngwi tongma jorao tongthaini bagwi thai rimani Bishalgarh Madhya Brajapur amchaini Deepak Dutta. Tabuk a borok baino rwkhlaijagwi tongkha, sekjagwi tongkha thai. Bishalgarh thanani bising khopjak Madhya Brajapur amchaio tongnai Deepak Dutta. Bisisa swkango Liton Debnath mungwi borok khoroksano tongthai kwrwi wngwi tongma jorao tongthai thai rimani. Aphuru Liton Duttano bini bihikno logio twiwi borokni nogono tongna bagwi thai rimani. Phiyaba tabuk khe Deepak Duttani nokthai nok se segwi sak sakno nokphang gosiwi tongsio Liton Debnath. Deepak Dutta sai khna rwkha, chasalo Liton Deepak Duttani nok bwskango buphang rawi tongmani, tanwi tongmani, waire wai bono buphang ta radi hwnwi saka khnaliya Deepak Duttani kok. Yagulo Deepak Duttani sakaono chopropkha Liton Debnath hwnwi kok siljakha. Ulo chopropjaknai Deepak Dutta Liton Debnathni mungwi Bishalgarh thanao phaiwi khlai phaikha mamla. Deepak Dutta a chopropmungo yakungo kudal bai tanjagwi kwsa chamani koktwma. Aboni slai swkang bo hatio Deepak Duttano romwi bukha hwnwi kok siljakha bo. Bo teibo sakha, Liton Debnath bini nokthai thai sekna nai tongkha hwnwi. আমার মা একজন অসহায় মানুষ, হেরবে থাকে। তোর মা এ ধরলো যে, "মাসি, আমার একটু জায়গা দাও।" তোর মা বলে, "ঠিক আছে, তোরা থাক, এই যে সময় আমার দরকার লাগে, তখন আমার জায়গা ছেড়ে দিস।" কয়, "ঠিক আছে।" এরপরে মা মারা গেল। মা মারা যাওয়ার পরে প্রায় আমার বাজার মারতো ধরে, বাড়িতে আইয়া মারতো, হে লিটন দেবনাথ, হের বউ, হের শাশুড়ি, শালা সবাই মিল্লা কয়েকবার হে বাড়িত মারতো। আজকা আমার এই বাড়ির লগে আরেকজনের জায়গা হে এসে সাফ করতো। তো আমি কইছি, "তুমি সাফ করো না, এটা এই যে মালিক হে আয়োক, একটা জায়গা মাপ দিয়ে সীমানা ঠিক করে হের পারলে হে নিবো গা, আমার পারলে আমার থাকবো।" এই কথা কইছি পরে হে আমার পুরো কোদাল দিয়া পা বাড়ি দিকে করছে। দাও দে বাড়ি এসে দেন, না হেলো রক্ত, এখানে বাড়ি। মানে কে করছে? লিটন দেবনাথ? লিটন দেবনাথ আর হের বউ, হের শাশুড়ি। আচ্ছা। এখন মানে আমি যে বাইরটা হোম, এই মানে খুব ইয়ে, খারাপ অবস্থা। হের শাশুড়ি ধমকি দিয়ে এমনি থাকতে পারতাম না। হের বউ মানে ধমকি লিটন দেবনাথরে আপনার মা জায়গা দিয়েছিল বাড়িতে থাকতে? হ্যাঁ, বাড়ি থাকতে দিছিল। আচ্ছা। তো এখন তারা উল্টা হুমকি দেয় আমারে যে আমি এখন মানে এই গ্রামে থাকতে পারতাম না, এই গ্রাম তেমন উঠাই দিব। দেখেন, জায়গা আমরা থাকতে পারতাম না গেলে গিয়া। এরপরে আমি কইছি, "যদি মা তোমার কাছে বিক্রি দেয়, তুমি প্রমাণ দেখাও, দিলে আমরা দিয়ে দেবো। তুমি এটা তো নাই, তে আমরা কি করবো?" আমরা কই যাবো, বাধ্য হয়ে বিশালগড় থানা যাইছি, দেখি প্রশাসন কি ব্যবস্থা নেয়। কোন জায়গাতে আপনার বাড়ি? আমার বাড়ি ব্রজপুর, মধ্য ব্রজপুর। আপনার নাম কি? দীপক দত্ত। Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo diyaio hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.